ason arpali apot. Akenangsot abang lahelo, je kedamtang Bangali Somaj asong pusi pulo latum, Foundation Day along haladak alohi kechohang Deepak Dey, alangli abang statement pilo, je isi communal lapen mane bang khei aphan langpon. Laso statement kipi abang ke lake totally henopiklo, chokchepiklo, lapen condemn lo alangli abang. Alangli ladak Karbi Anglong arat aphan, isivet Karbi aphan chot kali, alangli democratic aphansi alangli ka-attack ason. Athe pi apot ma pulote, dak ilitum vote kejok pensi maju abang pu aphan sitame elected kakuri. Lapen isivet akhei le ladak vote kejok kali. Sa alangli abang ke nelitum ninghang de pasunji, ninghang de parluji pu abang ke lake amo kave lapen lake a-ot kelangno abang pulo lapen communal inut a-leader lo. Karbi Anglong ahin pen Karbi Anglong ladak ilitum a-party, BJP a-party pen ke alangliphan condemn. La-anchot kali nelitum kipu abang ke, je jongsi dak Bangali Samaj organization atum alanglitum methang kaningje ke theklongle tema. Sa alanglitum si alohi abang kehang. Lasi alohi kehang ko responsible lo alanglitum ke. Lasi halang Bangali Samaj atum sitame prapjin pen alanglitum kemang atengsi kepaningje ma, ma tangte alanglitum si, alangli individual si, alangli ning kehang pensi laso statement kipi ma. Hala abang ke ladak kedo Bangali Samaj atum sitame responsible do pusi alanglitum ta pa-clarified nangji pusi nelitum ahin pen ke demand lo laso aphuthak. Kali pulo tangte lason statement aphuthak pen abang ke athe dak ke ilitum CM Doctor Tuliram Ronghang nangcharidet pen abang ke tribal lapen non-tribal punon kedo barim atum an ning isipet pen kedo keklem pon abangsi ilitum ke theklong dambom. Lapen ingsamjin pensi dambomlo. Sita non lahai statement pen abang ke lake isi ladak ingsamjinjin kedo mesen adim aphan nangkephangnodun lasonsi theklonglo. Lasi alangliphan jongsi laso statement pen ladak Bangali Samaj atum tame kachingvai ave, latum statement kachipi ave pulote nelitum ketinji abang ke alanglitum si jogoria lo, alanglitum si ka-provoke lo pusi tinpo. Lasi dak Karbi Anglong Bangali Samaj atum sitame prapjin pen laso statement abang ke alanglitum methang a-stand abang ke paklang nangji pusi nelitum ahin pen ke demand ponlo. Lapen alangli Deepak Nath aphan abang ke alangli statement chi-withdraw nangji, lapen Karbi Anglong ladak kedo-an atum aphan lason akaheno dak statement abang ke Deepak Dey. Deepak Dey abang ke alangli laso statement abang chi-withdraw si lason monon thik kaningjejedetji aphansi nelitum alangli statement abang ke condemn ponlo. Alem ateng pensi itum abang ke ladak ke itum kirimdun. Lasi 1886 along alem lo, alem a-rules halaso ateng pensi itum ke Karbi Anglong along ta halaso atengsi itum ke ladak ke kam keklem. Lapen alongtin pen ta lason longle phelang aron akaprek kaprek do. Nagaland along abang ke abang Nagaland land belongs to Naga. Ilitum along abang ke land belongs to Autonomous Council. Haladak Meghalaya abang ke land belongs to halaso CM atum aphan ladak ke kipi. Lasi ladak abang ke kopisi klemji ma abang ke constitution ateng lo, district council kachari aron ateng dolo, haladak pen kachipass ateng pensi adak ke abang ke adak ke akam keklempo. Lasi Karbi Anglong along penang an atum do, angtan pen kevang amonit atum si pupu je laso akhei aphan son pinangji, laso akhei aphan son pinangji pu angtan pen kevang atum si pu. Lapen Karbi atum ke 1975 si kevang, ladak ke pu kaningje atum ta do. Lasi halahai kaningje, lapen non ladak Karbi Anglong a-CEM aphan ke alangli pasun ta un, parlu ta un pu kaningje abang ke sodak pen pingrem nangji, lapen kenangsot pute alang aphan ke non mat ka-arrest si pa-arrest nangji. Kopi pulo tangte labang ke me nangkekailo. Me nangkekai angtan pen kevang amonit atum si lake me nangkekai, lasi Karbi Anglong kedo akhei tin atum ta alangliphan ke pinrem nangji, sodak pen lapen ke mo pen nelitum spokesperson ta ningjelo kan lason atum aphan ke aluhi ta hanghedet nangji alangtum ta. Athe ladak Karbi Anglong a-history, atemo, a-district, a-culture, a-heritage chinine pin pen atum si ladak nangkaningje thap pulo tangte labang ke chokche. Assam arlo kedo pulo tangte Assam along a-history, a-language, alam aputhak aso chini nangji. La chinine pin pensi angtan pen kevang atum kali ni kalang lang pen jongsi nangkaningje pulote lake me kekailo, lapen lason amonit atum abang ke lasi sodak pen pinremlo, lapen kevangji ahut ta lason abang ke hanghedet nangji pusi nelitum ahin abang ke pachini ponlo. Mane Sixth Schedule dolo mati, longle aron do mati, council ahin pulo mati. Jongsi pinangne pulo kali pinangnelo. Pinangnelo. Pinangne pulo pinangnelo. It's up to council. Nanti abangke government. Council aron ateng pensi. Oh, definitely. Damnang. Definitely we are, si aron alongsi jongsi dokok, pinoi dokok pulote pinangpo. Kalau ave pulote pinangnelo. Lalo council la Sixth Schedule aron pen. Longle council si ahemphu mati dak ke. Si council ahemphu kopima, kopima cheparai lalo. Pinangpo nelitum kopi ke. কেইদিনমানৰ আগত বঙালী সমাজৰ ফাউণ্ডেশ্যন ডে'ৰ দিনা বাহিৰৰ পৰা আহি দীপক দে বুলি কোৱা এজন মানুহ, যুৱক, আহি পেলাই ইয়াত আহি পেলাই আমি বিজেপি দল, আমি কেতিয়াও কোৱা নাই কাৰ্বি আংলংটো কেৱল কাৰ্বিসকলৰ কাৰণে। ইয়াত কাৰ্বিৰ লগত অন্যান্য ট্ৰাইবসকল আছে, বড়ো, কুকি, গাৰো, তিৱা, কুকি, মাৰ ইত্যাদি বহুত ট্ৰাইবছ আছে আৰু লগতে নন ট্ৰাইবেলছ সকলো আছে। আমি ইমান বছৰে আমি শান্তিপূৰ্ণভাৱে ইয়াত আমি আছো। সেইদিনা দীপক দে যিটো মন্তব্য কৰিলে মাটিৰ ক্ষেত্ৰত, মাটিৰ ক্ষেত্ৰত আপোনালোকক মই জনাব বিচাৰিছো, ক'ব বিচাৰিছো, ইয়াত এটা six schedule area, এইটো জেনেৰেল ডিষ্ট্ৰিক্ট নহয়। গতিকে লেণ্ড, মাটি বুলি ক'লে লেণ্ড অথৰিটি, মাটিৰ যিটো অথৰিটি, মালিক, সেইটো হৈছে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল। আৰু ছিক্স শ্বিডিউল অন্যান্য এৰিয়াবিলাকতো ঠিক তেনেকুৱা NC Hills হওক বা অন্যান্য six schedule ডিষ্ট্ৰিক্টবিলাকত, অট'নমাছ ডিষ্ট্ৰিক্টবিলাকত সেই district authority, district কাউন্সিলে লেণ্ড অথৰিটি। গতিকে ছিক্স শ্বিডিউল নিয়ম মতে মাটিৰ ক্ষেত্ৰত সংবিধানত যিটো লিখা আছে, সেইমতে আজিলৈকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে কৰি আছে আৰু কাকো ডিপ্ৰাইভ কৰা নাই। সাংবিধানিকভাৱে কাকো ডিপ্ৰাইভ কৰা নাই। আকৌ মই সোঁৱৰাই দিব বিচাৰিছো, অজিত দে আৰু যিসকল ব্যক্তি আছে, লেণ্ড অথৰিটিটো কাৰ্বি আংলং autonomous council. Land পলিচিৰ ওপৰত কোনো আলোচনা নকৰাকে আনডেমক্ৰেটিকেলি কিবা মন্তব্য দিয়াটো, আনকনষ্টিটিউচনেল কিছুমান মন্তব্য দিয়াটো আমি সহ্য নকৰোঁ। আৰু তেখেতে যিটো মিটিঙত কৈছে, আমাৰ CEM, সৰ্বকালৰ শ্ৰেষ্ঠ CEM, সৰ্বকালৰ দক্ষ CEM doctor Tuliram Ronghang, তেখেতসকলে কৈছে এনি টাইম, যিকোনো সময়ত তেখেতসকলে ইচ্ছা কৰিলে নমাই দিব পাৰে, উঠাই দিব পাৰে। What is this? মই আপোনালোকৰ জৰিয়তে এই কথাটোৱে মই ক'ব বিচাৰিছো, এই বক্তব্যটো এটা জ্ঞানহীন, দায়িত্বহীন, ইৰেছপনচিবল এটা মন্তব্য, যি মন্তব্য নেকি কাৰ্বি আংলং ৰাইজে একচেপ্ট নকৰে আৰু সহ্য নকৰে। আজি এই কাউন্সিলটো বা ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং আজি CEM হ'ল, আজি because of Karbi আংলং ৰাইজে ইলেক্ট কৰিছে। 26টা সমষ্টিৰ MAC সকলে তেখেতক ইলেক্ট কৰিছে এজ CEM। আজি 11 বছৰ ধৰি তেখেত CEM। আৰু তেখেতৰ সময়তে কাৰ্বি আংলং দোপতদোপে খুব, দোপতদোপে বহুত ফাষ্ট গতিত আমি ডেভেলপমেণ্ট আমি দেখিছো, উন্নতিকৰণ হৈছে। তেনে এজন মানুহক, তেনে এজন নেতাক, এই নেতাক টলুঙা মন্তব্য কৰাটো আমি দলৰ তৰফৰ পৰা আমি ভেহেমেণ্টলি কণ্ডেম কৰিছো আৰু ৱাৰ্ণিং দিছো, যাতে ইন ফিউচাৰ তেনেধৰণৰ মন্তব্য দিয়াৰ পৰা বিৰত থাকে। Otherwise will take action. আৰু যিসকল ইয়াত আছে, যিসকল তেখেতে বাহিৰৰ মানুহ, যিসকল মানে অৰ্গেনাইজাৰ্ছসকলে মাতিছে, they should come forward. আপুনি ওলাই আহক, condemn his statement. যাতে কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ মানে চকুত তেখেতসকলৰ অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ মানে হেৰিটো ক্লিয়াৰ হয়, কোনো ডাউট নাথাকে, যাতে মিছ আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং নহয়। এই সৰু সুৰা কথাত, সৰু সুৰা কথা নহয়, তেখেতে যিটো বক্তব্য দিছে, সেইটো সৰু সুৰা কথা নহয়। এজন মূৰ্খই তেনেধৰণৰ মানে বক্তব্য দিব। আৰু এজন কমিউনেল হ'ব লাগিব। He is a communal person আৰু মূৰ্খও মূৰ্খ। সেইকাৰণে তেনেধৰণৰ ষ্টেটমেণ্ট তেখেতে দিছে। আৰু সেইকাৰণে মই আৰু মানে তেখেতসকলক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে তেখেতসকলৰ মানে সিদ্ধান্ত বা তেখেতসকলৰ এই বক্তব্যৰ ক্ষেত্ৰত তেখেতসকলৰ মতামতটো তেখেতসকলে বেংগলী সমাজে অতি সোনকালে ক্লিয়াৰ কৰাটো আমি বিচাৰিছোঁ। আমি কাৰ্বি আংলঙত মিছ আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং আমাৰ মাজত, বেংগলী সমাজৰ আৰু কাৰ্বি সমাজৰ মাজত বা কাউন্সিলৰ মাজত এই ধৰণৰ মানে ভুল বুজাবুজি, মিছ আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং হোৱাটো আমি নিবিচাৰোঁ। আমি শান্তিত আছোঁ। বাহিৰত হোজাইত কি হৈ আছে, ৱেষ্ট বেংগলত কি হৈ আছে নহৈছে, সেইটো আমাৰ লুকআউট নহয়। কিন্তু আমি ইয়াত শান্তিপূৰ্ণভাৱে আছোঁ, শান্তিৰে আমি থাকিব বিচাৰিছোঁ আৰু আমি শান্তিৰে আমি উন্নতি হ'ব বিচাৰিছোঁ। তাত কোনো এইবিলাক ষ্টেটমেণ্ট দি পেলাই বাধা বিঘিনি জন্মোৱাটো আমি কোনো পধ্যে আমি সহ্য নকৰোঁ।